Uważam, że życie wcale nie jest proste. Musimy robić wszystko to, żeby ono było piękne, żeby było szczęśliwe, bo tak naprawdę musimy pomagać wszystkim sytuacjom i szczęściu, żeby przyszło. Troszkę musimy same popracować, czy sami popracować. Tak jak mówię, życie nie jest proste, bo są bardzo różne sytuacje, bo są bardzo różni ludzie. Ludzie bardzo fajni, serdeczni, pozytywni, tacy, którzy nam trochę przeszkadzają i musimy jeszcze zmierzyć się jakby z taką opcją. Ale uważam, że nie ma co myśleć, że jest źle, że mogą być przeszkody. Trzeba myśleć o celu, o sukcesie, o realizacji, zastanawiać się, jak dojść, żeby była jak najlepsza sytuacja, żeby jak najwięcej osiągnąć i żeby każda z nas była szczęśliwa, bo chyba o to chodzi, tak samo w życiu osobistym, jak i w życiu zawodowym.